Yes, yes, Lift Army, ankor enn fwa, Hemish Ramdari, personal trainer depi Lift. La, zordi ki tem mo pou aborde, se par rapor eski ena enn issue ant Big Pharma avek bann dokter, par rapor avek diabet tip 2. Ok? Mintnan, bon, si ou al kot dokter, ou dokter dir, "Ok, misie, madam, ou ena diabet, ok, vwala, mo pou preskrir ou medsinn." Setadir, premierman, ou pou ena enn premie dokter, ok, D1, li pou donn ou premie konsiltasion C1, avek lerla ou medsinn M1, li pou donn ou enn kou X, ok? Me mintnan, dokter la, eski li poz lakestion, eski li, so rol, se ki li anvi, kouma dir, eliminn diabet tip 2 la, ouswa eski li pe anvi gard ou malad? Parski li paret ki zot pa poz bann kestion ki bizin. Zot bizin poz bann kestion, be, pou to find out, pou dekouver lasours ou problem de diabet. Ok? Alor, zot bizin poz lakestion ki manze lematin, midi e swar. E par rapor avek sa ki ou manze, li fer bann rekomandasion lor la. Pa nek pa manz dipin, diri blan, pa nek manz lafarinn, manz brin. Brin osi pa bon. Me dokter zot dir ou pa manz disik. Ok, me li misleading. Se pa sa ki dokter la bizin dir. Dokter la, li bizin dir, zot bizin manz bann manze ki ba an glukoz. Parski kan disik la rant dan ou labous, li konverti li, fer li vinn glukoz. Lerla glukoz, li spark sa insulin response la, ok, ki a la long, li lie a la tip 2 diabet. Ok? Mintnan, bann trik kouma lanti nwar. Zot dir ou bwar lanti nwar parski ena proteinn ladan. Me ena tre pe de proteinn ladan. Dan enn lagrin lanti, omwin 60% glikoz ladan. Savedir sa osi li high. Ok? Alor, dokter la, li, li sipoze kapav depiste ki pe fer ou gagn high glucose dan ou disan e lerla recommend bann alternativ. Mintnan, sak personn, nou ena enn kantite de glukoz ki nou bizin konsome. Me mintnan, dokter la bizin dir, ok, ou bizin konsom tan gram de low glycemic carbohydrates. Sa ki enn dokter sipoze fer pou li kapav fer ou bien. Right? Pa nek preskrir sa medsinn la. Aster, letan dimoun tip 2 la, li sa kout la, li gagn so medikaman. Me nou tou kone ki metformin avek Galvamet, et cetera, et cetera, zot fer ou gagn bann side effects. Alor, sa pasian la, li pou bizin al kot enn deziem dokter, D2. Lerla li gagn ankor enn pe, ankor enn konsiltasion, C2. Apre lerla, li bizin regagn ankor medsinn M2. Fer enn kou Y. Alor, enn dimoun ki ena tip 2 diabet, li bizin gagn de dokter, pey de konsiltasion, e lerla li bizin gagn de preskripsion ki kapav kout li anviron 4000 roupi pou 3 mwa. Alor, dan enn an, li kapav trouve li bizin pey 16000 roupi pou kontrol so glukoz dan so sistem. Me letan li pe pey sa 16000 roupi la, li pa pe bien avek sa. Li zis pe gard ou malad. Pa pe fer ou bien la, zis pitini sitiasion la, parski si dokter la ti anvi fer ou bien, depi o depar mem, li ti pou depiste bann sours ki pe fer ou gagn diabet in the first place. Me zot pa pe fer sa. Ok? Mintnan, Big Pharma, inportater. Nou ena trwa gran inportater a Moris. Ok? Mintnan, sa inportater la, li bizin promote so prodwi. Parski li normal, li bizin fer so marketing. Ki li fer? Li pou al kot so bann diabetolog la. Konpagni N, li pou dir, "Ok, dok, get sa, to preskrir sa medsinn la, mo donn twa 10% lor sak preskripsion." Konpagni D, li al kot dokter la, "Mwa, mo donn twa 11%." Aster konpagni 3, li vini, li dir, "Mo donn twa 15%, right, lor sak preskripsion ki to fer." Be savedir dokter la, be ki li pou fer? Be li pou al kot konpagni 3 la. Kifer li pe gagn pitay ek sa bann konpagni ki pe fer inportasion la. Savedir dokter la, li, li pou kalkile, dir, be eski li dan so lintere pou fer ou bien? Si li, li kone ou pe vinn get li kat fwa par lane, li pe gagn kat konsiltasion e li pe gagn kat komision avek sa konpagni inportater la. Abe, normal li pou manz boul la. Me aster, li pa dan so lintere pou fer ou bien. Me mo pa pe trouv sa korek ditou, parski mwa, dapre mwa, mo ti panse dokter sipoze etik, sipoze la pou geri ou, pa gard ou malad. Ok? Me mintnan, ena lot issue osi, ou diabetolog. Eski li poz ou kestion lor par rapor avek ou adrenal gland? Parski adrenal gland, li, li kontrol kortizol, ok? Kortizol, kan li secrete dan lekor, kan ena tro boukou kortizol, ok? La, li kre seki apel enn adrenal insufisans, ok? Mintnan, kortizol, ki li fer, li fer ou lefwa konverti bann protein avek bann fats, right? Li fer li vinn glikoz. Alor, ankor enn fwa, nou pou ena enn glikoz dan nou bloodstream, e sa, li pou spark insulin. Ok? Alor, sa osi enn sours de tip 2 diabet, malgre si ou ena enn bon diet. Alor, nou bizin atak li lor de plan. Me mintnan, ok, fine. Nou koz lor Big Pharma, so rol ladan, nou koz inpe lor sistem dokter, kouma sa pe deroule. A, me gouvernman, ki so responsabilite li? Gouvernman an 2017 ti fer enn rapor, MOH Statistics, ok, ou gagn lor so website, ok. Mo fini download rapor la, just in case zot remove li, ki mo pa ti pou surprise zot fer li, right? Me ladan zot dir ou kouma 24.3% lamor dan Moris lie a ladiabet. E lane dernier, minis lasante ti al lor MBC, ti dir, diabet pa fatal sa. Selman so statistik ti pe dir 24%, savedir lor 100 dimoun, 24 dimoun pe mor ar diabet. Me li pa korek ditou. Savedir, premie dabor, Morisien, ou gagn tip 2 diabet. Dokter pe gard ou malad, right? Pe fer travay la roule, right? Enn kas pe roule. Ou deza, ou pe trime, ou pe ekonomiz ou kas, ok? E pou depans dan medsinn ki zame ou pou fer ou bien. Kan pou revers tip 2 diabet, pa difisil ditou, ok? Mem si pa kapav revers li 100%, me ou kapav bes glukoz la ase for pou ou kapav tir ou depi lor medsinn. Kapav fer sa, li pa surprising sa, nek rod sa sur le web, zot pou trouve. Me kifer zot pe fer sa koumsa? Gouvernman kifer pa pe sanz so polisi? Ekoute, nou bizin kapav revers sa sitiasion la. Li pa korek, sa, mwa, mo panse ki ena enn issue la, right? Ena enn lamone pe marse, e Morisien ki perdan. Ayla Lift Army, mo espere sa kapav ed zot ouver zot lizie enn tipe, right? Kan sak fwa zot al kot zot diabetolog, poz lakestion, demann li enn breakdown, ki zot kapav manze, ar ki kantite, pou kapav tir zot depi lor medsinn, pou zot kapav viv plennman zot lasante, e zot pa soufer, e zot pa fer zot lafami soufer. Ayla Lift Army, bless.